Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ciar estis rimarcoi kai commentoi aprobe al facto che mi proponu cun mediti sur diversai partoi della sama testo, mi proponas al vi nun alian nidiru serion en la serio. Caedo mi preno salian faman parton della vercaro de Zamenhof, nome la parolado en la unua congresso en Boulogne-sur-Mer en 1905. Temas pri la parolado numero 2, kiu comencigas je pagio 360. Estimatai signorinoi cae signoroi, mi salutas vin, carai samideanoi, fratoi cae fratinoi e la granda, tutmonda, homa familio, ciui convenis el landoi proximai cae malproximai, e la plei diversae regnoi della mondo, por frate premia si reciproci la manoin, pro la nomo de grande ideo, ciu ciuin nin ligas. Tio estas la comenzo de la parolado mem. Kai estas kelkai, ni diru, rimarcoi, exemple signorinoi kai signoroi, in un tempo oni dirintus ge signoroi, plei probable. Kai, kia maniere Zamenhof mi diru referenzas alla auscultantoi. Samideanoi, fratoi kai fratinoi. Fratinoi de kio? De grande ideo. Do, la ideo, tiu vorto samideano, kiun ni usas tre supraje, kelkfoje, signifas membro della sama ideo. Kai oni formas familion, char ciu estas au frata au fratino. Do, samrange, familio sen gepatroi, o gefiloi nur, gefratoi, do. Horizontala familio, ni diru. Cai tio estas la movo, nella lingua. Vidu? Do, multfoie oni en la commento e vidas che la unua parolado ne estas tro, mi diru, ideala o compare sempre con la dua in Genevo. Mi neniam comprenis tiun commentoin, char shainas al mi che iam ecte la commenso la nivelo de solennezzo kai de ideezzo estas tre alta. Do, la tutmonda homa familio. Do, effettive, Zamenhof pensis che tiui partoprenantoi nella unua congresso estu esperantismanoi en la profunda senso. Do, ne nur parolantoi della lingua. Do, premi al si reciproche la mano in frate. Chi è il fratoi? Do, fidante unul alian. Cae tio shainas esti bagatela fero, sed nun la cronvirusa tempoi. La cronvirusa ai tempoi tutte ne plu estas bagatela, cio ne? Premi la manoin. Cae alia fero li distingas inter la landoi proximae cae malproximae cae la regnoi, cio esas la statoi, char in tiu tempo la plei multo de la statoi estis regnoi quasau
respublicoi estus exceptoi effective, kai do tio anca estas interesse, char li volis distingi la dua partenoi. Oni appartenas samtempe al lando che al stato, al regno, por usi sian vortigon. Do vidu in malmultai linioi jam multo della generala filo il Zamenhof filosofio chi unani vidis, auscultis, ripensis, cae finfine cumeditis cune en citiu serio, iam aperas tre clare. Do, la ideo nun, la propono pri cumedito estas. Ciu ni sentas tiel, nin, ciam ni convenas, ciò ne perceptas unul alian kiel samideanon. La situazione multe changegis en Esperantujo kaj extra Esperantujo, do laŭ mi estas bona oportuno mediti pri tio. Mi kore dankas vin pro l'atento kaj kiel ĉiam ĝis morgaŭ kaj antaŭen. Senfine.